Спорт ҫемьери туслӑха ҫирӗплетет. Красноармейски районӗнче ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑкне халалласа йӗлтӗрпе чупакансем ӑмӑртрӗҫ. Ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑр ӑмӑртӑва ҫын йышлӑ пухӑнчӗ. Ҫемье ушкӑнӗсем эстафетӑра вӑй виҫрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе пӗрле йӗлтӗрпе ярӑнни ырӑ пулӑм, спорт ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетет, палӑртрӗҫ сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем. Кунта нумай ҫемье эстафетӑна хутшӑнчӗҫ. Ку мероприяти паянхи соревнованине халалланӑ эпир кӑҫалхи ҫулталӑка, аттепе анне ҫулталӑкне. Ҫакӑн пек мероприятисем эпир Красноармейски районӗнче час-часах туса ирттересшӗн. Паллах, ку мероприятисен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ҫемье вӑл обществӑн ячейки. Ҫемьесем ҫирӗп пулсан пирӗн Раҫҫей государстви те ҫирӗп пулӗ. Ҫемьесем икӗ ушкӑнра тупӑшрӗҫ. Эстафетӑра ашшӗсем икшер ҫухрӑм чупрӗҫ, амӑшӗсемпе вунтӑватӑ ҫулчченхи ачасем пӗрер ҫухрӑм, пӗчӗккисем вара ҫуршар ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе пылак парнесем парса хавхалантарчӗҫ.